la Fretilin. Ohin ita akompaña biografia saudozu Nino Konis Santana nian. Fó ideia ou fó hanoin mai ita katak Nino Konis Santana nia halo karreira polítika ida ne'ebé naruk tebetebes. Ita bele rona husi nia biografia ida-ne'e, hodi hatete ho lian badak katak vida Nino Konis Santana nian, vida Fretilin nian. Luta Konis Santana nian, luta Fretilin nian. Independénsia ne'ebé restaura iha 2001, Fretilin ninia sakrifísiu boot nia folin, inkluindu saudozu Nino Konis Santana ninia sakrifísiu. Liu ona tinan 14, maka hafoin família husi Meritutu ho Tutuala hamutuk, hodi tau lia hamutuk ba hasai saudozu Nino Konis Santana nia restus mortais. Bainhira ba hasai restus mortais, ita-nia kamarada Sekretáriu-Jerál, Doutór Mari Alkatiri, ne'ebé ohin nia labele prezensa hamutuk ho ita, tanba nia ba konferénsia iha Portugal. Hahú hasai nia ho sentidu de respeitu boot tebetebes ba Nino Konis Santana. Ami na'in-rua to'o iha Meritutu hodi hasai saudozu Nino Konis Santana nia restus mortais. Hodi fó omenajen ba nia i ba nia luta ne'ebé lori tinan barak nia laran. Saudozu Nino Konis Santana ninia biografia tau pratikamente iha estruturas ne'ebé hatudu katak Fretilin luta ho forma ida organizadu. Katak Fretilin luta ho objetivu ida, ho estratéjia ida, ho formas oioin para atu bele alkansa independénsia ou restaura independénsia ne'ebé ita hetan. Maibé tau iha estrutura nia laran, ema maka hatuur iha ne'ebá. Ema mak tuur iha estrutura nia laran, i ema sai hanesan fatór ida ne'ebé dinámiku para atu bele lori prosesu ida-ne'e la'o ba oin. Katak ho fatór umanu, fatór ida ne'ebé determinante. Determinante tanba ema ne'ebé ho vontade, ema ne'ebé ho konsiénsia, ema ne'ebé ho asaun, maka bele hetan rezultadu ida husi ninia servisu, nia rezultadu. Nino Konis Santana, ha'u-nia kompañeiru, ne'ebé ami lori karreira polítika hanesan husi ki'ik hodi to'o ba iha boot. Maibé ha'u bele dehan Nino Konis Santana, se ema ne'ebé mak sai hanesan be fatór determinante para atu bele atua iha estrutura ida nia laran. Nino Konis Santana simu edukasaun husi be Fretilin nian para atu serví rai ida-ne'e, atu serví povu ida-ne'e, i atu serví Partidu Fretilin nian. Nino Konis Santana simu edukasaun husi be Fretilin nian para atu sai kuadru ida ke dedikadu. Katak nia dedika ninia an tomak para atu halo servisu, hanesan ohin ita rona. Husi UNITIN, i to'o fali ba iha rezisténsia armada nian to'o até nia mate. Katak nia entrega nia an tomak ba luta ida-ne'e. Nia fó nia vida tomak para atu bele halo luta ida-ne'e, partisipa nu'udar elementu ida umanu, kuadru Fretilin nian, iha estrutura nia laran, para atu bele sai dinámiku, sai atór ba iha prosesu ida nia laran. Nino Konis Santana la'ós de'it atu fó dedikasaun tomak, maibé edukasaun ida nia simu edukasaun polítika ida para atu sai bele, atu sai kuadru ida ne'ebé hatene haraik an. Ha'u sei lembra hela nafatin. Bainhira iha rezisténsia armada, nia haree ba nia soldadu sira to'o tempu ida ne'ebé kole. Nia hatene de'it nia soldadu sira-nia kole. Nia husik hela nia surat ne'ebé nia hakerek hodi hamriik ba kuru bee, ba hili ai, para hodi mai te'in, hodi han hamutuk ho nia soldadu sira. Dala ruma nia estuda no hakerek hela, mas nia haree mós nia soldadu sira kole. Nia husik hela ninia servisu. Nia hamriik ba hodi kaer katana, hodi kaer ai-suak, para atu ba buka ai-han ruma iha foho sorin ka iha mota sorin, hodi lori mai, orsida meiudia te'in hamutuk para atu han ho nia soldadu. Konis Santana ninia umildade ida-ne'e mak ha'u sei rai hela nafatin. Konis Santana la moe para atu bele kaer buat ida ne'ebé servisu ema nian. Tanba nia rasik hatene, Fretilin hanorin nia katak só servisu mak bele fó dignidade ba ema. Só liuhusi servisu mak ita bele sai ema. I Konis Santana hatudu ninia hahalok hirak ne'e hotu iha rezisténsia armada. Dala ruma nia hakerek, ou nia halo relatóriu, ou nia halo servisu seluk. Se to'o iha tempu ida ne'ebé atu han ka atu hemu, nia haluha tiha nia an. Mezmu soldadu sira lori nia marotok ida para atu bá fó han ba nia, atu fó ba nia han, nia hatete dehan katak rai hela lai. Ha'u halo tiha hotu servisu maka han. Nia husik soldadu sira hatuur hela nia hahán. To'o até nia haluha tiha, lokraik ukala mak nia han dala ida. Nia han dala ida. Saudozu Nino Konis Santana nia esperiénsia de vida ida, ho ninia umildade ida. Maibé Nino Konis Santana mós também kuadru ida ke mais diretu. Katak, nia hatete dehan katak sala, sala duni. Loos, loos hela nafatin. Se bainhira halo sala, soldadu ida halo sala, nia hatudu dehan katak nia sala. Maibé la'ós lori fatuk ida ou lori ai ida tuku iha nia ulun. Lae. Nia hatete dehan katak ó halo sala. Ó halo hanesan ne'e, ninia rezultadu sai hanesan ne'e. Sai rezultadu sai aat. Se ó halo hanesan ne'e karik, rezultadu sei sai di'ak, sai hanesan ne'e. Soldadu hatene estima nia. Soldadu bainhira la'o karik, loron rua, loron tolu, bá buka buat seluk para atu bele hanesan be sobrevivénsia ninian, para atu bele han hemu ninian, soldadu la haluha Nino Konis Santana. Se karik tuir dalan mak tiru bibi-rusa ruma, soldadu atu han de'it mós sei hanoin hela Nino Konis Santana ho nia kuadru sira. Sei lori netik bibi-rusa ka fahi-fuik nia aten ne'ebé tunu sira han, maibé sei falun netik iha ai-babunuk nia tahan, hodi bá fó ba nia kuadru sira, inkluindu saudozu Nino Konis Santana ne'ebé toba iha ita-nia sorin. Vida tomak buat oioin. I ke la hotu iha tempu ida-ne'e para ha'u atu konta tuir. Maibé ninia karakterístikas hanesan kuadru, hanesan dirijente nian, nia hatudu kedas hori uluk. Hodi la'o husi dala ida kuadru médiu ninian, to'o ikus nia sai ba kuadru superiór da luta. Sai ba líder másimu da rezisténsia ninian. Bainhira inimigu kaer ita-nia líder, komandante das FALINTIL, Kay Rala Xanana Gusmão iha 92. Asume fila fali komandu da luta, Maun-Hunu Bulere Kara Taian. La to'o fulan 5 ou fulan 6, inimigu kaer tan tiha iha Manutasi, iha rai Ainaro. Nino Konis Santana hamriik fila fali iha nia fatin. Nino Konis Santana hamriik iha nia fatin para atu bele kontinua luta iha nia fatin. I nia asume kargu hanesan sekretáriu da Komisaun Diretiva da Fretilin. Susesór husi Maun Huno Buleri Karatayama ne'ebé inimigu kaer tiha ona. I nia mós asume kargu hanesan sekretáriu Konsellu Ezekutivu da Luta Frente Klandestina nian. Para além de que nia xefe do Konsellu Polítiku Militár. Kapturasaun husi líder másimu da rezisténsia nian, husik hela fatin ida ne'ebé mak iha rezisténsia armada. Atu fó fatin ba kuadrus médius hanesan ami sira-ne'e asume fila fali kargu ida-ne'e para atu kontinua luta nafatin. Bainhira Nino Konis Santana mate, hanesan sekretáriu komisaun diretiva, vise-sekretáriu komisaun diretiva da Fretilin, ha'u asume fila fali nia fatin. Ha'u nunka hein para dehan katak atu asume fila fali kargu. Porque ha'u hanoin katak ha'u-nia kompañeiru, ha'u-nia kamarada Nino Konis Santana la mate. Maibé komu nia mate, entaun ha'u tenke asume fila fali. Para atu bele fó kontinuidade nafatin ezisténsia Fretilin nian iha rezisténsia armada. Fretilin nunka iha Vila Laran. Se Fretilin iha Vila Laran, Fretilin lakon tiha kedas ona iha Xavier do Amaral nia tempu. Tanba prezidente ida mak inimigu kaer, signifika katak Fretilin la iha ona iha ai-laran. Maibé prosesu naruk. Nicolau Lobato mate. Prosesu Fretilin nian kontinua la'o nafatin iha rezisténsia armada. Nino Konis Santana mate, Fretilin kontinua eziste nafatin. Eziste tanba ninia estrutura iha nafatin iha rezisténsia armada. Maka ha'u kaer tutan para hodi bele fó sinál ida ba hotu-hotu katak Fretilin la mohu ho ninia kuadru sira, nia dirijente sira mate. Asume fila fali sekretáriu komisaun diretiva Fretilin nian, i asume mós kargu ida husi Frente Klandestina nian. Primeiru, hanesan xefe do Konsellu Ezekutivu da Frente Klandestina. Ha'u-nia vise maka ida de'it mak moris, ida Sabalai mate la, mate uluk tiha ona, ida mak David Dias Ximenes. Frente Klandestina nian. To'o ikus iha CNRT nia tempu. Kuandu fila ona estrutura sira-ne'e hotu ba fali iha CNRT, maka iha Frente Klandestina foin hahú harii fila fali Frente Polítika Interna. Ne'ebé ha'u rasik lidera mós hanesan sekretáriu da Frente Polítika Interna iha Frente Klandestina nian. Maibé iha rezisténsia, Komisaun Diretiva da Fretilin nian ne'ebé ha'u prezide, integra tama iha órgaun ida ne'ebé xefia do Estado-Maior. Xefe do Estado-Maior das FALINTIL, Taur Matan Ruak, oras ne'e daudaun Prezidente da Repúblika, nia mós integra tama iha laran. Vise, subxefe do Estado-Maior, Lere Anan Timur, agora daudaun Major Jenerál F-FDTL nian. Saudozu Daitula, ne'e hotu Estadu, Korpu do Estado-Maior das FALINTIL, ho Komisaun Diretiva, forma úniku órgaun koletivu ida ne'ebé kontinua funu ida-ne'e la'o ba oin. Atu hatete de'it katak Fretilin la mohu iha rezisténsia ida-ne'e. Fretilin kontinua nafatin to'o até funu. To'o ikus, ha'u rasik duni hakerek surat ba iha Doutór Mari Alkatiri, iha li'ur. Iha rezisténsia armada ha'u hakerek. Ha'u dehan halo favór, kamarada Doutór Mari Alkatiri. Imi iha li'ur, konvoka lalais ona konferénsia ida para atu reajustamentu estruturál Fretilin nian tenke iha nafatin. Tanba ha'u mesak de'it. Doutór Mari, ho kuadru sira Fretilin nian iha li'ur. Sira hanoin. Entaun husi Mosambike, mai to'o Portugal, to'o Austrália. Kuadrus militantes Fretilin nian. Sira fó lia ba malu, simu ha'u-nia apelu ida-ne'e para atu konvoka konferénsia ida, hodi halo reajustamentu estruturál ba Fretilin. Konferénsia realiza iha Sydney, Austrália, iha 98 nia laran. Hafoin iha konferénsia ida-ne'e, maka halo reajustamentu estruturál. Fó fali ba Fretilin, iha ai-laran. Lú-Olo nu'udar koordenadór jerál do Conselho Presidencial da Fretilin. Primeiru vise-koordenadór do Conselho Presidencial Fretilin nian, doutór Mari Alkatiri, iha frente diplomátika. Segundu vise-koordenadór Conselho Presidencial Fretilin nian, Maun Bulere Karatayanu, iha tiha ona frente klandestina. I sekretáriu do Sekretariadu Tékniku Fretilin nian, maka Maun Hodu Rankadalak ne'ebé mós lakon tiha to'o até agora ita la hatene. Foi presizu haree ba vizaun Fretilin nian, katak presizu iha nafatin Fretilin nia ezisténsia. Até ha'u propoin solusaun rua ba iha liur. Liuhusi ha'u-nia proposta ba liur, ha'u hatete ba doutór Mari hanesan ne'e. Se bele, primeira proposta, ita-boot sira retira lideransa da Fretilin ba iha liur. Para bá funsiona iha liur. Porque ha'u mesak de'it. Segundu, se ida-ne'e la konkorda, entaun ita halo lideransa koletiva. I a segunda proposta ida-ne'e maka konferénsia iha Sydney aseita para atu bele forma órgaun koletivu ida ne'ebé sai hanesan be lideransa Partidu Fretilin ninia ezisténsia. Husi rai-laran, saudozu Hodu Rankadalak. Kalan boot maka estafeta sira to'o iha ha'u para atu asina lalais sira-nia surat hodi nia reprezenta delegasaun Fretilin nian iha rai-laran, iha vila laran, para atu bá tuir konferénsia iha Sydney, Austrália ne'ebá. Inklui mós agora atuál sekretáriu-jerál OPMT nian, kamarada Merita, ho sira seluk tan bá partisipa iha konferénsia. Ne'e duni, ha'u hakarak atu hateten katak Fretilin nia ezisténsia kontinua nafatin. Fretilin la mohu ida. Só Fretilin nia luta maka hodi be hetan ita-nia independénsia, hodi hetan liberdade ida-ne'e. Sein Fretilin, se la iha Fretilin, independénsia ida-ne'e susar la haliu. Susar la haliu para atu hetan. Tanba ne'e, ohin loron, ita ukun rasik an. Nino Konis Santana ho nia maluk sira seluk, ho kamarada sira seluk ne'ebé mak mate, mate kiak, mate kasiar. Falun ho liadu, falun ho manta tun ba iha rai-kuak. Será posivel ita ne'ebé mak moris atu bele fó dignidade ba sira hodi serví sira ida ne'ebé mak moris ne'e ho dignidade mós? Sira husik hela rekadu ba ita. Ami liu ona, maibé maka ida-ne'e ukun rasik an tenke haree didi'ak povu ida-ne'e. Tanba ami mate ba sira. Para atu sira hotu bele hetan moris di'ak. Atu ita-nia rai ida-ne'e bele hola. Ida-ne'e mak sira-nia rekadu. Tanba sira mate la husu buat ida. Sira mate mak sira-nia botas ida be sira hatais. Sira mate mak sira-nia lensól ida be sira taka hodi tun ba iha rai-kuak. Ha'u hanoin tempu to'o ona, kamarada sira. Tempu to'o ona para atu Fretilin afirma nia an ho forsa. La'ós forsa ne'e dehan katak atu bá tuku malu, ho forsa polítika. Liuhusi istória sira-ne'e. Liuhusi saudozu Konis Santana. Husi kedas Nicolau Lobato hodi mai to'o iha Nino Konis Santana. Ita tenke afirma ita-nia an nafatin. Liuhusi dalan ne'ebé sira buka hela ba ita ne'ebé sei moris. Maka ita haree katak Estadu ida de direitu demokrátiku, Estadu ida ke tenke la'o tuir duni nia dalan. Para atu ukun-na'in sira ne'ebé iha, tenke hatene serví sira ida ne'ebé moris. Hanesan Nino Konis Santana, hanesan Nicolau Lobato, hanesan Sahe, hanesan sira seluk. Hatene serví ema sira-ne'e to'o até sira mate. Hanoin ba sira seluk, antes ke ita hanoin ba ita-nia an rasik. Hanesan Nino Konis Santana, serví uluk maka ninia soldadu sira, duké nia an rasik. Nia servisu to'o lokraik to'o kalan mak han dala ida. Ba ita, ida-ne'e maka ezemplu boot ida. Ne'e duni Timor-Leste sai ona Estadu ida. Balu ne'ebé mak ukun, balu ne'ebé mak la ukun. Maibé, ha'u hanoin to'o ona tempu para ita hotu-hotu bele hanoin. Hanoin ba ita-nia moris, hanoin ba ita-nia rai. Moris ne'ebé Nino Konis Santana hakarak ba ita povu ne'e tomak. Ba ita Fretilin, liuliu, para atu bele hamriik nafatin. Ho lian Maubere nian nafatin hakat ba oin. Ikusliu, Ha'u hakarak fó mensajen espesiál ba família rua. Obrigadu barak ba família rua ne'ebé bainhira atu bá hasai ruin saudozu Konis Santana nian, sira hatene hodi mai to'o iha uma ida-ne'e nian, uma fukun ida-ne'e. Husu ba lideransa Fretilin nian para atu bele marka prezensa nafatin iha saudozu nia Konis Santana. Tanba sira-nia família mós hatene katak uluk ami kous hela uma ida-ne'e, uma ida-ne'e ba Fretilin, la'ós ba ami nia família. Obrigadu ba família husi Tutuala nian. Obrigadu mós husi família Meritutu nian, tanba hatene kuidadu nian iha tempu ida difisil, ne'ebé hatene subar iha fatin ida ne'ebé metin. Maibé to'o ikus nia mate tiha duni. Maibé imi kuidadu nafatin nia isin, hodi to'o ohin loron nia ruin to'o fali mai iha ita-nia leet, hodi temi leet nia naran nu'udar ita-nia líder. Obrigadu ba família sira husi Meritutu. Ba membrus do governu ou ba governu, ha'u só husik hela de'it rekadu. Nino Konis Santana, antes atu tama iha nia fatin iha Jardim dos Heróis, órgaun kompetente, ha'u husu, halo favór ida, define didi'ak Nino Konis Santana ninia estatutu. Estatutu rai-kuak nian. Ha'u repete tan dala ida, define didi'ak estatutu saudozu kamarada Nino Konis Santana ninian. Estatutu ninia rai-kuak nian para atu hahú. Ba kamarada sira hotu ne'ebé partisipa iha serimónia ida-ne'e, ha'u husu obrigadu barak, lori Fretilin nia naran agradese ba imi hotu. Agradese mós ba maluk sira, ba kamarada sira, militante sira ne'ebé labele mai, maibé sira mós ba akompaña husi ita-nia transmisaun direta ida-ne'e. Obrigadu ba ema hotu-hotu hola ne'ebé laran di'ak ba povu maubere tomak hodi akompaña nia oan ida-ne'e, oan Nino Konis Santana nia serimónia iha fatin Komité Sentrál Fretilin nian. Ikusliu, ha'u husu mós obrigadu ba ha'u-nia kamaradas membrus Komité Sentrál Fretilin nian, ne'ebé sira mós empeña sira-nia an hodi lori ita-nia líder, ita-nia kamarada Nino Konis Santana nian atu mai to'o iha ne'e. Obrigadu mós ba kamarada vise-prezidente Arsénio Bano, ho komisaun hamutuk, ho komisaun hotu ne'ebé bele hamutuk ho família koordena i organiza hodi serimónia ida-ne'e bele la'o. Nino Konis Santana, Nino Konis Santana, obrigadu. Obrigadu ba kamarada nia kontributu. Ami sei hamriik metin hela nafatin iha ó-nia ruin nia leet. Temi nafatin. Onra i glória ba saudozu kamarada Nino Konis Santana. Ita hotu bele hamriik ba hodi halo fiar. Liafuan mak ne'e de'it.